Assalamualaikum, halo, apa kabar hari ini? Semoga semuanya selalu dalam keadaan sehat dan dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya. Amin. Jumpa lagi di channel YouTube-nya Mbak Ari. Oke, kali ini aku mau berbagi resep obat batuk herbal yang manjur dan ampuh banget di aku. Karena memang aku 2 minggu ini tuh batuk nggak sembuh-sembuh. Karena memang nggak aku obatin ya teman-teman, aku kurang begitu suka minum obat. Biasanya aku 2 minggu itu batuk sudah sembuh meskipun nggak diapa-apain, tapi ini nggak tahu kenapa malah makin parah. Akhirnya aku ketemu sama resep obat batuk herbal yang satu ini. Selain simple cara bikinnya, bahannya pun juga mudah didapat, ada di sekeliling kita, yaitu jahe dan juga buah pir. Untuk jahe, kalau kalian merasa takut kepedesan bisa dikurangi, mungkin 1 potong itu tadi aja ya. Aku menggunakan 2 karena aku sendiri penggemar jahe. Nah, untuk caranya teman-teman bisa lihat di video tadi ya caranya gimana. Untuk jahe bisa dicincang, diiris tipis seperti aku atau bisa juga digeprek. Kemudian ini dikukus selama 30 menit maksimal ya. Nah, kemudian keluarkan dari panci, nggak usah menunggu dingin. Lalu kita keluarkan jahe yang ada di dalamnya. Yang kita mau konsumsi adalah air dan juga daging buahnya, terutama airnya. Ini jadi 3 sendok makan. Ini daging buahnya pun enak dimakan ya teman-teman, dia empuk dan enak, nggak perlu dikupas lagi. Aku bikin ini selama 3 hari berturut-turut, sehari sekali dan alhamdulillah cocok. Nah, ini tadi obat batuk yang udah aku bikin dari kukusan pir, buah pir dan juga jahe yang dikukus ya teman-teman. Aku udah 2 minggu ini batuk, jadi mau mencoba obat pakai yang yang herbal aja. Panas. Jahe kita keluarkan, ini jahenya banyak, aku suka. Seger banget baunya. Seger, pedes. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga jadi obat batuk aku, semoga batuk aku sembuh perantara obat ini ya teman-teman. Jadi 3 sendok. Enak. Kulitnya aja enak, setelah dikukus bisa dimakan kulitnya ya. Oke. Ini obat tapi enak ya teman-teman. Biasanya obat itu kan cenderung pahit atau nggak enak pokoknya ya. Yang ini tuh enak, nggak kayak obat. Semoga aja aku cocok, batuk aku segera hilang. Amin. Oke, makasih sudah nonton video aku dari aku awal tadi bikin sampai aku makan ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang ya.